Ay. Doy, sure ball, Doy. Sayang. Talaga ito kasi kinauna niya yung tagtag ng katawan niya. Yan ang dapat. Waray bowler. Ay! Doy, sure ball, Doy! Sayang! Puta na. Sayang, wala mo ba yan? Yun! Nice, Al! Oh, tatlo na lang, tatlo na lang. Harap, harap, harap! Mon. Ay, kapos. Sab, sab ka. Wala si Bonbon. Tayo. Yeah. Cellphone ko na. Ay, sorry.